Raul Must joneks Estonian Internationali esimeses ringis kindel võit Henri Jaanriole. Kas jäid mänguga rahule? Ma jäin mänguga väga rahule. Et ma ei mõelnud ei võidust ega kaotusest. Et praegul on nagu siuke treeningperiood ja valmistun olümpia hooajaks. Et praegul on lihtsalt vaja see, et mäng hakkaks hästi tööle ja täna töötas väga hästi, vähemalt hommikul nüüd. Et üritan anda kõik, et ka õhtul nagu edasi niimoodi töötaks. Mängisid sama mänge vastu, kes eelmine aasta sellel kodusel turniiril su tee katkestas. Kas see on enne mängu sul mõttes ka või sellistele asjadele ei pööra tähelepanu? Ütleme nii, et ta on paratamatult mõttes, aga see on ka üks nagu selle olümpia mõeldes nagu areng, et pead nagu ära unustama kõik, mis on eelnevalt olnud ja mõtlema ainult edasisele ja täna nagu ei olnud aukartust ja ei mõelnud üle, et selles mõttes, sellepärast nagu mäng õnnestuski, et tehniliselt ma olen nagu ennem ka oskan mängida, aga täna oli hea mäng, et kuna närv pidas vastu ja ta oli pidanud. Võitsid küllaltki suure punkti vahega, et mis sulle taktikal see tedu tõi selles mängus? Taktikaliselt oli niimoodi, et ma alguses otsisin nagu natuke tagaväljakut, et ma ei läinud liiga nagu pehmet võrku mängima. Ma küll mängisin ründavalt, aga just võrgust nagu kaugemale taha väljakule, sest seal on temal nagu väiksed nõrkused ja ma olen treeneritega arutanud, et niimoodi võiks ta vastu mängida ja kuna alguses ma sain nagu kohe edu ette, siis ta kaotas nagu enesekindlust ja siis ta need nõrkused nagu veel rohkem tulid välja. Et ma arvan, et hea taktika oli ja närvides vastu, et seda taktika toida mängu lõpuni. Järgmine ring täna õhtul on sul Jaapani mängija vastu. Temaga sa varem kohtunud ei ole. Mis plaaniga mängima lähed? Ei mõtle, proovi mitte mõelda, et ei võidustega kaotusest, vaid ma tahaksin näidata nagu eest lead sult palli ja ütleme, et see võistus taseme poolest on läbi aegada minu mees üks tugevamaid ja see sulgpall tegelikult on ju jube kift mäng ja kui ma saan seda tutvustada nagu eesastele, et kuidas seda mängitakse, siis see on juba pool võitu. Aitäh ja edu sulle! Aitäh!